Assalamualaikum dan selamat pagi. Hari ini kita bersiaran langsung dari 3M Auto Workshop. Depan saya ini ada satu Myvi. Hari ini kita akan belajar bagaimanakah pemasangan timing chain Myvi 1.3. Oke. Yang pertama sekali kita kena paham dulu untuk timing chain, dia punya marking di rantai dan juga di sprocket puli. Rantai yang ini, sprocket yang ini. Sprocket intake, sprocket exhaust, sprocket crankshaft. Oke. Jadi dia ada marking di rantai dan di sprocket. Kalau timing belt dia punya marking di sprocket dan badan engine. Tapi kalau timing chain marking dia di rantai dan di sprocket engine. So dia beza. Oke, untuk Myvi, oke, pertama sekali kita kena paham di Myvi ini dia ada marking dia. Coba kita tengok di rantai lama ini setelah pemasangan. So kalau kita nampak, oke, ini rantai dia yang lama. So kalau kita nampak rantai ini, ya, dia ada warna kupa. Warna kupa 2 nih adalah sprocket untuk crankshaft bawah. So kita nampak di sini. Crankshaft bawah 2 titik emas ni adalah marking untuk crankshaft dan marking gigi dia titiknya ada di sini. Oke, itu yang pertama. Sprocket dia ni nampak di sini. Dan pastikan pin masuk dululah. Oke, tengok sprocket dia. Yang kedua, kalau kita nampak di rantai lama ni, dia ada satu lagi warna kupa, 1 dan 2. Yang di sebelah kiri saya ni, ini adalah untuk intake sprocket dia dan ini juga untuk exhaust sprocket dia. So dia akan duduk macam ni. So ini contoh yang telah kita pasang. Ini titik dia, kalau kita nampak titik dia. Ini marking emas dia ni, ada titik sini, ada situ kita marking. So ini pun ada marking di sini. So kita masuk ini exhaust punya marking, intake punya marking. So untuk memasukkan timing chain, perkara pertama setelah kita mengetahui di mana marking dia, ya, kita kena utamakan di sebelah kanan. Jadi kalau kita menghadap ini engine, di sebelah kanan saya. So masuk rantai, kita akan pasang terlebih dahulu guide dia. Guide dia ada 2, satu di sebelah kanan, ini permanent guide, yang ini flexible guide dia. So kita akan masukkan dulu ini skru 10 masukkan. Lepas tu kita akan masukkan spana 12 untuk adjustable guide. Jadi sudah masukkan ini, barulah kita masukkan rantai mengikut timing chain yang kita tetapkan, yaitu yang tanda emas 2 ini di bawah, dan dia akan lalu macam ni, dan marking ni ikut di sini. Dan untuk mengadjust yang ini kita perlu menggunakan spana 24 untuk pusing di sini. Untuk cari marking dia pusing sambil ikut tu. Ini kan sentiasa tegang. Sebelah kanan ni mesti sentiasa tegang, ini kita pusing untuk cari marking dia. Sebegitu juga di sebelah intake. Ini tadi exhaust, ini intake. So kita pusing sampai dia, dan syarat dia mesti tegang area sini. Lepas tu kita tahan, tegang. Kemudian kita akan masuk ke step terakhir, yaitu masukkan pin. Tensioner ni, kalau kita nampak ini tensioner, kena adjust lah. Tensioner ni kita adjust. Sekejap saya cari. Okey. Ini tensioner lama dia yang menolak rantai tu. Ya, ini rantai. So kita kena dia duduk macam ni. So fungsi dia ni dia akan tolak ni. So ini kita adjust, kita akan tolak macam ni. Kita masukkan dia. Tolak macam ni. Lepas tu kita cari pin, masukkan di lubang sini. Sebelum kita masukkan dahulu, setelah ni pin masuk macam ni, barulah pin itu kita, setelah masuk ikat nut semua, kita cabut tu pin, dia akan automatic macam ni. Okey. Setelah finalize dia sudah masuk semua, ini kita ketatkan tensioner, dah cabut pin dia dekat sini. So kita tidak boleh harap untuk setelah semua cantik marking kita tengok balik dari sini, naik sini, naik sini. Lepas tu kita akan bantu lagi untuk grip dia. Jadi untuk kita grip, pastikan tangan kita grip macam ni, untuk membantu gigi yang di sini. Kadang-kadang tensioner ni, dia gigi dia on the way belum terlock, jadi pandai lompat tu gigi. So apa yang kita buat setelah kita pasang semua, kita kena grip macam ni, tarik dia, bantu dia grip untuk kekencangan
kencang. Kita bantu grip, takut yang gigi yang terkeluar nih, kalau kita nampak dia ada gigi itu kena lock. Jadi bila kita grip gini, dia terus lock lagi di luar, makin kencang. Saya itu kadang-kadang bila walaupun timing chain dah ngam, tiba-tiba kita start, pandai lompat 2 gigi atau 1 gigi disebabkan tensionnya baru on the way nak lock. Jadi apa yang kita buat untuk finalize dia, kita grip dia gini, lepas itu kita akan pusing lagi tangan 1 round ataupun setengah round. Oke, itu sahaja perkongsian pada hari ini. Sekiranya benda ini memberi manfaat, kasih subscribe lah atau share kah supaya orang lain lebih tahu. Oke, itu saja. Thank you.